Halo teman-teman, selamat pagi di channel Reparasi Desa. Kini saya akan mencoba berbagi bagaimana cara mengisi freon kulkas yang sudah habis menggunakan gas LPG 3 kilo. Nah, ini sudah saya potong di sini, sudah saya kasih pentil. Maaf tadi nggak sempat videokan, dan ini dibuang. Ini posisi dinyalakan ya, supaya untuk vakum secara itunya. Saya belum punya alat vakum, jadi seperti inilah cara saya memvakumnya. Nah, kita biarkan dulu sampai udaranya hilang. Kalau sudah nggak ada, berarti udaranya udah, ini masih ada sedikit ya. Kalau nanti sudah habis, ditutup terus dilas, baru diisi ulang. Oke, maaf, saya juga lagi masih tahap belajar. Jadi jika ada yang ini, silahkan tinggalkan komentar ya. Simak baik-baik berikut videonya. Ini merek Sharp. Oke, hasilnya udah mulai terlihat. Ini denahnya, skemanya. Sebentar, saya perjelas. Ini tipenya. Ini sengaja saya nggak ampernya, maaf ya, karena ampermeternya lagi error, jadi nggak saya pakai. Cuman saya pakai kebiasaan aja sambil pegang ini. Jika ini terlalu over ya berarti kan panasnya berlebih. Kita main perasaan aja.
Sekian dulu dari saya. Wassalamualaikum.